Ternyata saya tidak salah pilih masuk ke program studi Teknik Mesin Universitas PGRI Semarang. Karena di sini alat-alat laboratorium sangat lengkap dan juga didukung dengan dosen-dosen yang sangat berkompeten. Di laboratorium Teknik Mesin Universitas PGRI Semarang memiliki alat-alat seperti milling, CNC, bubut, uji tarik, uji kekerasan, serta dilengkapi dengan peralatan-peralatan lainnya. Kami juga diberikan kebebasan dalam berkreasi dan berinovasi. Dengan banyaknya kegiatan mahasiswa, di antaranya ada klub robotika, klub UAV quadcopter, dan lain sebagainya. Kuliah di Teknik Mesin Universitas PGRI Semarang memang menyenangkan. Teknik Mesin Universitas PGRI Semarang, action to move the world.